Sob manu dukh hi pai na. Mithun tu achanak te eneka muri jai na paise, unfortunately. Hello, family members. It's me, Village Life Update. Apni khan ke update kuri dia ase notun video. Bishi deri video update nokura ase. Bishi manu para ki hoise na bhabna kuri thakibo. Etia apni khan la age te video loi na ahibole karne kheti te jai ase. Etu ki la kheti te jai ase koise koile toh, mithun. Sob manu para jane, Nagaland laga state animal toh mithun ase. Mithun, moi khan bosti toh hoile, Hong Kong koise koile, 11 villages na, 11 villages, Okha, Mopong, Yaksu ena koina, ekdam join join koina bosti toh hoile, eneka ase toh. Moi khan toh Kenjinsu ase, hoile bi Changyu bosti laga kheti para mithun dhuri na Kenjinsu kheti te palibole karne loi jabole ase. Toh etu dhuribole nimite bosti laga chokra khan na, smart thaka khan ena kobi, moi bi milai na eneka jai ase jungle te. Aji mithun khan kineka dhuri bosti manu khan na, tai khan la technique bi apni khan sabi. Aro alag alag manu khan dhuribo najani na, sing thaka para bhoi khai na, eneka bi thakibo pare. Hoile bi, mithun dhura toh eneka dhuri kena dikhai dibole ase. Last tak saise koile toh janibo, etu karne sai thakibi. Moi etia Changyu la kheti te jai ase. Surrounding khan aro moi bera rasta khan bi dikhai dibole karne kosis kuribo. Mithun. Etu para dhuribo. Etu para dhuribo. Nya, nya, nya. Nya, nya, nya. Eman bhal ase. Nya, nya, nya. Etu moi la hat ase de. Nya, nya, nya. Wow. Changyu bosti laga. Alag bosti la hoile bi eman sabi. Etu ama ase. Bacha pukhibole time hoi ase. Etia, etu ghor ekta ke rest kuribole jai ase. Bishi dukh paise, mithun toh bishi ase, hoile bi mithun jana manu nai na. Mithun toh andas te dhuribole nohoi, nijor laga etu ase, hi dhuribole ase toh. Mithun moi laga etu ase koina jana manu nai. Sabi, friends khan bishi ase. Etu khan sob takra khan aro bosti te sobse smartest khan ase. Etu ke moi bi ase. Sambu kurise? Ekta hi sambu kurise. Kuntu ase? Etu wala. Sambu kura toh khabo. Khai dibo. O sambu. Chhadapu, o sambu. Mungai ya. Ane, ane, ayi mablam ba chak na ni. Ane, mai bu ding. Nya hak pise sang bu ko ung tai na ya. Viewers, khali khali ghor te jai ase. Bishi mon dukh ase, aro kandibole bi mon ase. Etu mithun kina owner bi kandise, aro bikri kura manu bi kandise. Taijon major te etu milai na duibar eneka hoi ase koi. Poila bi ekta kinise tai. Hoile bi thuribole laga eneka kotha kuri thaka time te mithun sawole ja manu khan pra muri na ase. Amni laga mithun tu eneka koa karne jai na sa tu hosa bi muri na thakise. Aro aji etu muri ja time te etu bikri kura manu aro etu owner tai jun milai na. Ji hoile bi pet te thaka bacha tu aro moi karne rakhibi. Moi pra lobo koa time te ekta ekta ke mon satisfied thaka nai. Etu karne bikri kura manu pra bi, "Acha, lobi. Etu muri ja tu moi ke bi bishi mon bikhai," eneka koise. Aro kina manu pra bi bishi mon khushi pai na, "Aya, dui bar wala di ase," eneka na tai bhabana kuri na loise. Hoile bi aji Kenjinsu busti manu colony khan eneka jama kuri na thuribole jaise. Hoile bi alag alag jaga te eneka bicharise, pa nai. To ki hoise na koina bichari bichari ja time te ghas ekta osor te muri na thakise. Eneka muri na thaka karne upai nai. Ajikali mithun tu hoile ekta state, etu Nagaland state karne tu mithun tu bishi ekta value ase. Aro mithun ekta kinibole karne tu lakhs nathakile kinibo napare. Mithun ekta kinibole karne mitha cheez khai dibole nakhai na, mangso kini na khabole nakhai na, aro nijor dangor bemar nohoile hospitalize nokuri di na, poisa saving kuri na, jama kuri na, kita 60, 70 pungji, etu time te mithun tu kinibo pare. Kita bi dukhia manu aro busti te mithun andas te kinibo napare. Moikhan Naga manu laga, nohoile Konyak manu laga niyam ase. Kotha tak bi mithun napara aro pala tai jun pra kotha kurile, mithun para manu pra koa kotha he loi, eneka funny te thaka nisna. Etu hosa ase. Mithun ekdam value ekta ase etu pra. Ajikali toh landslide hoile bi lele pai ase. Aro pani bishi flood hoise koile bi compensation pai ase. Hoile bi etu mithun muri ja toh eneka jui pra cholai dise. To moi GPS camera pra eneka not camera khichi na EAC ke moi WhatsApp kuri dise, eneka morom kuri dibo paribo nai, aro relief toh pabo na nai koa time tai form lobole ahibi koina achanak eneka mati ase. Moi etu form lobole karne jai ase. Ekdam dur te alag bosti la kheti te ase, hoile bi eta bosti pungjibo ena hoina bike pra etu form lobole jabole ase. Etu EAC apni ke bi bishi thanks di ase. Etu kita bi bosti ama baba khan, alag manu, chokra chokri khan misa koina khabole kosis nokuribi. Apni pra kita pali etu time te aro muri jabo. Hosa laga mura nohoile hosa bi eneka happen howa toh apni bhal manu ke lui jai na phone khichi na eneka relief karne kotha kuribo pare koina etu bi bosti ama baba khan karne janibole karne koi dia ase. Kile government bishi bhal ase. Poila nisna nohoile par hoi jala time te dukh manu toh hodai dukh te thakibo, kanda manu toh hodai kandi thakibo, eneka na system nohoi. Ajikali toh kun kandi ase, etu manu ke khushi pabole dia la government ase. Kun dukh pai ase, etu manu ke modot kura laga government ase. Ajikali toh bishi bhal ase, etu karne misa nokobo lage, hosa kotha kuri na, hosa laga dekhai na eneka lobole karne. Hoi, apni pra di dia nisna, mithun ke di dia nisna toh napabo. Olop solop sai dibo. Apni extra poisa aro saving kuri na notun kinibo paribo. Etu karne viewers, sa manu khan, sob manu pra mithun pali na nathakibo. Aro bishi manu pra pali na thakibo pare. Hoile bi pali na thaka manu bi eneka muri jaise koile dibo pare koina iman tak janai di ase. Etia koa nisna bishi morom lagi ase. Muri ja karne upai nai. Moi ki kotha kobo koina kina manu bi kandise aro dia wala, bikri kura wala tai bi puila bi eneka aro aji bi eneka ki hoise na, moi jun major te biya hua na, na ki hua pra eneka hoi ase koina tai bi afsos te eneka Buina rakhi dise hoile bi moi toh etia koa nisna EAC para mata para moi Mopung jabole ase, etu para jai ase. To thank you so much. Alag alag video bosti te bishi mithun ase to aro muribo pare, aro eneka hobo pare. Concern department khan para hoile bi morom para bosti ke eneka summer hoise koile pani bishi girile, sunlight bishi heat hoile mithun tu muri thake. Ki karne muri ase? Etu bi apni khan janise koile dawai bi thakibo na nai? Nohole kineka hoina tai khan bachai dibole paribo na? Etu bi apni khan para bi moi khan ke idea dile bhal ase. Aro dawai sawai thakise koile supply kuri dile bi bhal ase koina department khan ke bi thanks dia. Aro government khan ke bi thanks dia. Especially etia koa nisna etia koa nisna koa kotha huni na aro dia ke dikhi na hosa ase koina bhabna kurina kiman jon para sai ase. Thank you so much everyone. Aste para sai na apni khan last tak sai dia nimite thanks dia ase. Bye bye everyone. See you next video.